Hello guys, pini nang litu maphan nili paklang ponji lake inkiok a recipe inkiok han kitunji phan aprang si nili inki bangke lapu boil pon detlo cham et pen boil pen alang nang theplo pulote rung pon kok nang po la rung delote elong adim thong si pang sam phan bikong nang po la phan nili kisik pon pinia recipe long lake kaya son bok bok biri ke cham jira hanso pen huru ke tok la pen pias la pen la masala bang ke red chili dhania powder meat masala jira lahai si nili si paste bonai pon detlo la pen la pui hinada bang ke nili kerahi long jang thudun si paso pon lo tanon bang ke kerahi bang nangso et lo pias bang jok pon detlo tadet lo pulutang te nili jira bang pidun det po jira apuma bang stame Yas nang seglo pulutang te lapu inti stame dog jet a farman pipon po ladet lote ladak thermit stame nili half spoon si pipon lo chok chit an lapen adun tu ladet lo pulutang te nili hala masala he hui ke pe sapos stame jogdun fit po nili masala apes ke jok nili recipe long la pusona the lake masala akreng pilo pulote sek da prang titik lasi nili la pusona apes is ala asap o lang dung chompo apes banai si pipon de titik lalu pulotang te masala same sek pon dap din lo la masala he hui men lo pulotang te nili ladak bok bok kelep tang stame jogdun det po bobok jok delote olomo phan lapu ingvui pon pen bobok stame pamen pon po lapen olom o aphilo polotang te birik ake cham stame pidun po birik ake chama bangke nili aphi sige jogdun aprang jogdun lo polote abirik bang seklap titik lasi nili aphian si jogdun lo ladelote nili hanso pen nuhuru ke tok tang same jogdun phitlo bobok stame olom o di pen pamen pon pen lapunat inki ok stame pipon phit po jogdelote lapu ingvui pon pen olom o phan lapu bipon nang po lapu ki bipon pen olom o phan ingvui det lo pulote kupmon chek nang po kupdet pen olom o phan plok thu pen lapu ingvui thu nang po ke sek se de jia phan nili gas a flame la ke medium along si pipon bo lapen lapu ethang ke nili tum dali dang pon lo nona bang ke inki ok upon etlo setame ako lahai masala pen paching vui ji phan lapen ke ma pamen thu pame ji phan asap lang pipon lo lang ahar lung isi nadelo pulotang te nili kupon det po kup det pen 2-3 minutes a philo pulote ang bong lom la puson check pon po check den lo pulotang te kupon phit po olom o kup det up phi 10 minutes back ako ingpu thu pen check pon lo alang semen ang thep et lo nona bang ke ahan se tame men pon et lo nali tum lo puson a recipe lang me sen pulote please like la pen share la pen comments tame pipon tha
la pen nili channel seme ke subscribe ji phansi chuning ri lo la bangke kemen tang amohor lo nalitum la puson recipe mesen pulo tang te comment pen pachini phansi chuning ri lo cardom